mis saab siis, kui Tartu filmikunsti otsustatakse viia uutesse kõrgustesse. Kuid stsenaariumi asemele satub luuletus. Sata esimest film ja peale selle... Ja nüüd üks informatsiooniline teadaanne. Täna õhtul kaotas oma vasaku jala Malaisia pankur Dr. Lüming. No ei tea, mis tal küll ometi täna sisse pidi minema, no? Miljonid vabatahtlikud üle maailma osalevad Dr. Lümingi kadunud jala otsingute protsessil. Me otsime jalga. Kas Dr. Lüming leiab oma kadunud jala? Millist rolli mängivad Kääpa keskkooli tüdrukud? Kes olen mina? Kõigile neile küsimustele leiate vastuse uuest tudengifilmist. Palju õnne! Mõljetavalt. Aitäh!